Salom, mejuah-juah man banta kerina, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, salam sehat man banta. Meriah ateta, dananken ibereken Tuhan denga ka kesempaten man banta, guna ncidahken mesikelna ateta nggeluh ngerbakken diri man baNa, bage pe metedeh ateta ndatken kebenaren kataNa guna sipakeken bas kegeluhen enda. E maka i bas paksa enda banci ka silakoken perpulungen jabu-jabunta. Amin gia tetap denga langa banci kita jumpa pedempak ayo i bas ingan si itetapken kita ras-ras. Sabar-sabar kita, lah seh paksana kari banci silakoken e, tanah tek kita labo denga ngkurangi kualitas penembahenta man Dibata, adi tetap semangat kita guna ngerbakken diri man Dibata. Mari dage ersikap kita, bengket kita ku bas perpulungen jabu-jabunta, si penangkih lebe ende-enden pujinta man Tuhan. Rende kita i bas ende-endenta nomor 257, 257, siendeken ayat 1 ras ayat 6. Mari ras kita ertoto, toto kita. Meriah rikut malem kal ate kami nggeluh, o Bapa si ni Surga. Sebab arah berita si meriah si isehken man kami, ntah japa nari gia, tah orang tua kami, kemahan-kemahanndu, teman-teman kami, seh maka kami enggo banci tek man bandu, Bapa, ras enggo ikelini. Janah dalani kami ketereken kami nggeluh i bas doni enda alu dem ermalem ate. Sabap la pernah erleka lias ras perkuah atendu jadi sikerajangen kami. Janah tangkas teridah i bas paksa enda pe, Bapa, perkuah atendu si mbelin e, si tetap njujurken denga kesempaten man kami, guna ncidahken metedehna ate kami, mesikelna ate kami, guna ngerembakken diri man bandu, Bapa, bage pe ndatken kebenaren katandu. I tengah-tengah litna denga pergumulen kami virus corona, tapi banci kami erperpulungen jabu-jabu, guna permuliaken Kam ras ndatken kebenaren katandu. Amin gia tetap pedauh-dauh denga ingan kami kundul ras teman-teman kami. Tapi nehenlah pusuh kami ersada guna kemulian gelarNdu. Pusuh kami metedeh mesikel ndatken kebenaren kataNdu. Sabap e, Bapa, KesahNdu si Badia dage ngajari kami, i bas kami ngoge ngerenungken kataNdu enda. Sa banci ialoken kami kebenaren kataNdu ipakeken kami segedang-gedang kami. Pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si nganggu kami. Dingen Kamlah dage si ngerana man kami, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu. I bas Kristus reh kami ngadap dingen ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Johanes, bindu 4 ayat 39 seh 42. Johanes 4 ayat 39 seh 42. Mari siperdiateken nats Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Bagenda kap isuratken. Nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus erkiteken nina diberu e, "Iturikenna man bangku kerina si enggo pernah kubahan." E maka kenca jumpa kalak Samaria e ras Jesus, ipindokenna gelah ola lebe Jesus lawes. Perban si e, dua wari dekahna Jesus i kuta kalak Samaria e. Kenca Jesus ngajar, reh teremna pe kalak si tek. Jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajaren, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me Ia si engkelini doni enda." Enda me kata ndai. Juah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, senina ras turang. Dalam rangka Minggu Sending, kita ipersingeti orat geluhta sebagai kalak tek man Tuhan guna pembarken Berita Si Meriah. Pasti malem ateta nggeluh genduari, nggeluh sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Uga banci kita erkiniteken, tentu mbue kal cara Dibata mpejumpaken kita ras Ia. Tapi si lang-langna e me tentuna arah Berita Si Meriah. Kabar keselamatan, berita Injil itu disampaikan kepada kita melalui orang-orang yang Tuhan pakai memberitakan Injil itu. Ya, mungkin kita si tubuh i tengah-tengah keluarga Kristen, melalui orang tuanta, keluarganta, dari sejak kita hadir di dunia ini, kita sudah menerima berita kesukaan itu melalui kesaksian hidup orang percaya di keluarga kita, arah nande bapanta, ntah arah kerina sage geluhta ras si debanna. Atau mungkin ntah enggo ka kita mbelin maka kita ngaloken Berita Si Meriah. Arah ise e, e pe banci ka nge, arah orang tuanta, arah kemahen-kemahen Tuhan, diaken, pertua, pandita, atau mungkin teman-temanta, tetangganta, ras ise pe ia. Atau lit denga jelma si deban. Adi jaman genduari enda, banci ka dalan-dalanna nuhit ukur jelma, erdandanken buka YouTube, kerna khotbah, kerna Pustaka Si Badia, kesaksin-kesaksin, ras erbage-bage kerina, senina surang. Tapi si pasti ateta ngatakenca secara gendek bahwa hari ini kita boleh menikmati hidup keselamatan kita oleh karena berita Injil itu sudah kita terima dari orang lain. Alu bage, payo nge Dibata si engkelini kita, Ia nge si mada keterkelinen, Ia nge si erkuah ate man banta si engkelini kita. Tapi tentuna kita tidak bisa mengabaikan peran yang mengabarkan Injil bagi kita. Karena dialah bagaikan saluran berkat keselamatan itu Tuhan pakai untuk bercerita, bersaksi, menyatakan keselamatan itu. Saudara yang kekasih, kuakap e ma ge kin. Alu bage, rikutken surat i bas Pustaka Si Badia pe, bas Padan Si Dekah pe tercatat e, ras kuakap siakui nge pe, maka andiko ulina kerehen perberita si meriah. Andiko ulina kerehen perberita si meriah. Mehuli kal kerehen perberita si meriah. Janah adi bas Padan Si Dekah gambaren Berita Si Meriah e, megati isingetken secara ilustratif, maka gambaren baba Berita Si Meriah e bagi siinget kalak Israel adalah dekat dengan peperangan-peperangan terus-menerus dalam kehidupannya. Maun guna perang e, tadingkenna kuta, tadingkenna kota Jerusalem, tading je pernanden ras anak-anak, ras piga-piga ngenca pengawal kota, berkat erperang kerina kalak si dilaki dewasa, prajurit-prajurit. Erperang, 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 menang. Enggo menang i peperangen. Tentuna i ku rumah cukup was-was, debet-debet pusuhna, uga nge ndia perbulangenku ndai, uga nge ndia anak peranangku ndai. Selamat nge ndia, menang nge ndia, adi talu enggo me kari masap kal, tah mate nge kari perbulangenku ndai, tah mate nge kari anak peranangku ndai. Itulah was-was. Itulah terjadi. I dunia peperangen kenca menang, arih-arih kalak ah, enggo kita menang nake. Debet-debet nari pusuh anak jabunta i rumah. Adi enggo kita menang enda, ise si ban nuriken berita kemenangenta enda ku kota? Bage kira-kira, em ilustrasi gambaren perberita si meriah ndai. E maka paksa iorati e, pasti teraku-aku jelma, aku nina nge la lit si erdalih. Adi kenca terpilih kam meningen mis nge ersakna kudana. Sikap semangat ia siang ayon e lawes ku kuta. Janah langa pe ia ersora, idah si ngalo-ngalo se siang ayona, perciremna e, perkiang kudana e pe, mis nge ngalo-ngalo jana, "Gua enggo menang," nina, "Ue menang kita, ue langa pe katakenndu, enggo meteh kami menang, idah kami siang ayondu e." Bage me ulina, e maka luar biasa situhuna perberita si meriah e, senina sura-sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka, seturut dengan itu, hari ini justru kita dipanggil Tuhan untuk memenuhi panggilannya menjadi saksi keselamatan itu, saksi berita si meriah e. Uga orat nggeluh perberita si meriah, arah bahan perpulungen jabu-jabunta, piga poin banci sidat jadi perenungen si mendasar man banta, gelah kiniulin perberita si meriah ndai jadi sikerajangenta. Perikopta memang bercerita tentang seorang perempuan Samaria yang bukan pada jamnya orang mengambil air, tapi demi mengelak bertemu dengan orang-orang lain, apalagi orang Yahudi, maka sekalak diberu bangsa Samaria enda ku lau ciger wari. Tapi ternyata begitulah menjadi ilustrasi juga bahwa cukup saja cara Tuhan untuk mempertemukan manusia dengan dirinya. Paksa ajar-ajar lawes nukurna kan tading Tuhan Yesus tepi lau ndai nimai ajar-ajarna reh diberu ndai. Janah mindo lau ia terjadi percakapen, percakapen, percakapen. Akhirnya tangkas maka Jesus ndai e me Mesias, Anak Dibata si padanken kelini doni enda. Ras cidahken ise situhuna diberu e i adep-adepen Tuhan Yesus Juru Selametta. Janah akhirna kai? Te ngaku diberu ndai i bas keberadanna. Ngaku ia, janah mindo pe ia guna ndatken lau kegeluhen. Adi bahasanta genduari, ngaku dosana, alokenna pengalemi dosa, janah alokenna keterkelinen e. Si erbansa keke ia i bas kondisina ndai, ndai ku lau pe la ia pang jurgak. Elokenna jelma si nterem, engkai memang kin meluat nge pergeluhna rikutken pemahaman agama si iajarken paksa si e pe senina sura. Tapi erjumpaken Tuhan Yesus labo terbuni-buniken salah dosa, maka yang patut dilakukan, ya mengakulah. Inilah yang terjadi buat perempuan Samaria ini. Dan sesudah itu dia justru rindu mendapatkan air kehidupan, janah ituriken Jesus man bana e, janah tek ia e. Jadi enda lebe catatan man banta senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, langsung-langsung saja. Maka adi ateta jadi perberita si meriah, oratna si payona e me adi kita enggo jumpa ras Tuhan. Jumpa ras Tuhan dalam arti berjumpa dalam kemurahan-Nya, dan kita mengaku dosa kita, e kap e, ras kita ndatken pengayumi dosa, ras ialemina kita, ipekuatna, jadi kita anak Dibata si ikelini. Jadi ini sebenarnya nats ini secara hakiki menyatakan sedemikian rupalah sebenarnya yang boleh disebut Tuhan pakai menjadi saksi berita kesukaan, berita keselamatan. E dage diberu ndai, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka kenca jumpa ras Jesus, ras ibukakenna ise dirina, ras ndatken perkuah ate si ipetangkas Tuhan Yesus man bana, i bas kerinduanna ia pe terkelin, enggo ia ialoken, enggo ia banci ercakap-cakap ras Jesus. Nah, ini hal yang kedua. Ini yang hal yang kedua, bahwa sesudah itu dia tidak mau menikmati sendiri keselamatan, berita kesukaan yang sudah dia terima dan nikmati itu dalam pertemuan dengan Yesus. E maka terjadi perubahan total i bas geluh diberu bangsa Samaria. Adi ndai ku lau pe erbuni-buni, labo pang jumpa ras jelma si nterem, tapi justru ini sudah bukan dalam kecongkakan, tapi dalam kesukacitaannya pulang menemui orang-orang di tempat tinggalnya, nggo jumpaina. Enda pe tentuna banci jadi perenungen man banta senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Perberita si meriah e, e me kalak si enggo ngaloken perkuah ate Dibata, i bas ia ngakun dosana, alokenna pengalemi dosa, alokenna keterkelinen, ipekuat Dibata jadi anakna. Sebagai anak Dibata, la banci lang oratna mis lit perubahen i bas kegeluhen. Perubahen kai e? Perubahen dari kegeluhen kegelapen nari ku bas terang. Enggo terang pusuh pernanden ena ndai, e kap maka enggo pang ia jurgak, labo ban sombongna, ban congkakna. E maka berkat ia ku kuta, turikenna, turikenna kai si alamina. Sekali lagi, dia bercerita tentang apa yang dia alami. Nah, ini persoalan kita hari ini, sehubungan dengan pemberitaan Injil. Ya, tengah paksa genduari enda luar biasa, dingen medsos ah, melala hari ini mengaku menjadi pemberita Injil dengan latar belakang begini, begini, begini. Itu tidak bisa kita salahkan. Ya, terserah mereka apakah itu satu kebenaran yang mereka alami dalam hidup. Jikalau itu, puji Tuhan. Jikalau tidak, nats ini mengingatkan kita bahwa oratna maka perberita si meriah e, e me kalak si enggo jumpa ras Tuhan, jumpa i bas perkuah atena, ngakuken salah dosana, janah ndatken pengalemi dosa, ngaloken keterkelinen, ras e merubah paradigma geluhna pe secara totalitas. Bagi si igambarken diberu enda, jurgak bukan ras sombong, tapi riahna ukurna ngaloken jumpa ras Mesias ndai. Berita man anak kutana. Ternyata kai, arah turi-turin enda isingetken maka ketika perempuan ini memberitakan berita ini, orang tidak terutama mempersoalkan latar belakang hidupnya. Tapi karena dia bercerita tentang kebenaran yang dia alami berjumpa dengan Kristus, Mesias itu, si turikenna. Maka la kedaten ia. Jadi ini juga mungkin dalam prosesnya ada sih mungkin boleh menjadi pergumulan. Tapi ternyata adi erdalan lah i bas kebenaran pengalaman jumpa ras Dibata, terdaten nggak maka labo persoalen kalak, maka kita genduari erberita si meriah, ya, enggo aku nai, bagenda kal meluatna geluhku, aku ni kalak jahat kal, labo banci jadi perberita si meriah, bukan itu alasan. Tapi justru yang kita mau nyatakan, saksikan dalam kehidupan kita adalah bagaimana kita bertemu dengan kemurahan Allah, mengaku dosa dan mendapat pengampunan, dan ditebus menjadi anak-anak pengasihan Allah, jadi anak-anak Dibata. Em si turiken. Akhirnya kepeken, seorang yang di desa dianggap adalah seorang yang tidak, ya, banci kataken bermoral lah, la bermoral. Nah, dianggap bejat. Tapi oleh karena pemberitaan yang diberitakan beralas kepada pengalamannya sendiri, dia diterima ras ikut kalak ndai jumpa ras Jesus. Jadi, sekalenda sekalak diberu bangsa Samaria jadi perberita si meriah. Itu bukan hal yang simple, adi bas ogenta gendek kal tah, tapi proses e penting. Anem gia bukan soal waktu ini, prosesnya itu si perlu e idalani senina ras turang. E maka pebana ku Jesus, bukan kepada dirinya. Ini menjadi catatan terutama bagi pekabar-pekabar Injil hari ini. Mau ke mana kita bawa? Mau ke mana kita bawa orang yang kita sampaikan berita Injil itu? Secara denominasi kita perlu perenungan juga. Jangan sempat justru yang paling di depan adalah denominasi gereja kita yang di depan. Yang penting adalah bagaimana orang yang kita sampaikan berita keselamatan itu bertemu dengan Jesus Sang Juru Selamat. Itu paling utama. Jikalau mereka beriman, di mana kita berjemaat, puji Tuhan, kita saling menopang dalam beriman Tuhan. Di denominasi i ja kita itempatken Dibata, labo dalih. Tapi di tempat kin leben, perlu perenungan mendasar mulihi. Ku Jesus man baban, labo ku dirinta. Dirinta ningen e persekutuan yang kita anggap paling benar. Denominasi yang pangkat paling, ya, labo harus kita mengucap syukur di mana kita Tuhan tempatkan berjemaat, harus kita bersyukur. Kita bersyukur dengan GBKP ini. Kita bersyukur dengan persekutuan kita karena kita boleh saling bergandengan tangan dalam menghidupi iman pengharapan kita si dem alu perbeben enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi kepeken prinsip Berita Si Meriah, labo ku dirinta, labo ku kelompokta si paling utama. Adi ku je kin kari inganna tujuken Tuhan, malem ateta. Tapi ku Tuhan Jesus nge, kuga jumpa Ia. Ini kritik hari ini yang perlu menjadi perenungan bagi pemberita-pemberita Injil, ya, termasuk kita pe tentuna jadi perenungan hal-hal si enda, senina ras turang. Si ilakoken enda, maka akhirna kai? Orang rindu mendapat pengajaran yang benar. E maka ipindo kalak ndai gelah Jesus tading ras ia gelah dat kebenaran. Tuhu-tuhu. Luar biasa genduari perdebatan-perdebatan soal Alkitab dan kitab-kitab suci lain, agama lain i bas doni enda, senina turang. Ya, kita la pedah si kakel si empet, labo ndungisa kari. Tapi yang pasti bahwa orang yang menerima berita keselamatan itu rindu mendapat pengajaran yang benar. Engkai e? Sebab ia jumpa ras Dibata. E maka, enda pe jadi catatan, idola-idola yang semu i bas kegeluhen doni enda atas pemberita-pemberita Injil, si anu, si anu dan sebagainya, ya oke-oke saja, asal kita tidak terjebak bergantung kepada dia seolah-olah apa yang dia katakan itulah kebenaran. Padahal kebenaran yang hakiki itu adalah bersumber dari Allah. Firman-Nyalah kebenaran yang hakiki. E maka jenda perlu jadi catatan mendasar man banta, maka Jesus nge ipindo kalak ndai ngajar. Jadi, labo diberu bangsa Samaria ndai, adi e pe nehkensa, tentu kebenaran, kenapa tidak, senina turang. Tapi ema, seh maka dungna kai si jadi, ola megelut perberita si meriah ndai. Adi lit kata-kata terakhir bas ayat enda ndai si isingetken i je nina, bas ayat 42 nina, jenari nina kalak e man diberu ndai, Jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari. Labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenNa, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me Ia si ngkelini doni enda." Perempuan Samaria tidak berhak untuk sakit hati. Sama dengan kita hari ini, jangan terlalu membangga-banggakan jasa pemberitaan kita. Karena yang menyelamatkan itu adalah Allah dalam kasih-Nya dalam Kristus Yesus. Em berita keterkelinen e. Ras kalak banci terkelin adi tek ia man Jesus, ras nggeluhken kata Dibata nge. E maka Paulus mengungkapkan Berita Si Meriah e, latih kal akapna ngasamken kesah ia, "Kai kin upahku?" nina. "Upahku e memberitaken Berita Si Meriah e." Dia tidak berhak untuk sakit hati ketika dia dilecehkan oleh orang-orang yang dia ajar sendiri. Berita Si Meriah ndai, mage kin. Erjumpaken kalak Korinti Rasul Paulus, kalak Korinti kang curunaken ia, "Lo rasul lah." Kalak Korinti ka nge si nulak ia, "Kami arah Apolos nge, kami arah Kepas nge." Dia tidak berhak sakit hati karena dia hanya alat Tuhan untuk memberitakan Injil itu. Bage kepeken kita genduari maka banci perberita si meriah enda. Labo banci siagah-agahken dalam tanda petik jasa, lau kak lit min jasa pe ngaruhta guna Berita Si Meriah. Kadang-kadang memang kami pandita enda ka nge si erbahanca maun-maun terjebak kita, sebab lit ka ungkapen-ungkapen, di pintu surga pagi labo sungkun kalak piga kebayakenndu piga kali kam ku gereja. Sungkun tanah pagi, berapa jiwa yang kau selamatkan, ninang pagi, itu kalimat itu. Kalimat itu perlu dikaji ulang ini kebenarannya, saudara yang kekasih. Tiket kita masuk surga tidak ada yang lain kecuali iman percaya kita kepada Kristus. Bukan oleh karena jasa kita memberitakan Injil sehingga orang lain diselamatkan dan jumlah jiwa-jiwa yang kita beritakan Injil kepadanya. Tetapi kepada orang yang percaya yang tidak memberitakan Injil, perlu dipertanyakan, apakah benar dia menghidupi keselamatan itu? Engkai maka bage, goreng pisang saja pilih tabuh siakap, la siakap terakap, adi la situriken, sibereken man kalak adi banci terbereken kita denga. Enda berita keterkelinen. Di sana sebenarnya persoalannya, saudara yang kekasih. Jadi, ula ka rubat ukurta ka, ertak-tak ka kita piga ka enggo sibeligai jelma siselamatken, nggak ada manusia menyelamatkan manusia. Dalam arti keselamatan yang hakiki, hanya Allah dalam Kristus yang menyelamatkan manusia. Oleh karena dia respons kemurahan Allah itu dengan iman percayanya itu. Kami enda ise kin, nina Paulus. Kami enda me si beritaken ngenca enda, si niramsa, si nuansa. Lang si peturahsa Dibata nge nina. Anak gia tentu la banci lang sinanami kiniulin Dibata i bas kita beritaken Berita Si Meriah. Tapi ini memang menjadi koreksi buat kita hari ini yang Tuhan pakai menjadi alat untuk berita keselamatan itu. Berita keselamatan itu sudah menjadi hakikat hidup kita. Engkai e, sok labo tersinikken adi enggo lit si sikap, si ntabuh siakap, si malem ateta nggeluhken kegeluhen enda i bas Dibata nari. Hanya persoalannya bagaimana kita, bagaimana bentuk bersaksi, tentu sesuai dengan porsi yang Tuhan berikan, tanpa, bukan oleh karena ngeles kita maka lang, mage kin. Porsi ningku e tentu, ya, di pandita ia, bereken Dibata ka porsi man bana sedemikian rupa untuk memberitakan Injil. Adi perjuma kita, tentu ibereken Tuhan ka bagaimana porsi bagi kita untuk beritakan Injil. Arah erjuma e pe banci kita ersaksi, beri gelah jumpa kalak ras Tuhan Yesus arah kegeluhenta e. La tondel ukur kalak jumpa ras Dibata erdandanken kita. Tapi erdandanken kita metedeh ate kalak jumpa ras Dibata. Lang adi enggo jumpa ka ras ia, ia persoalanna nge ras Dibata, begitu kira-kira, saudara yang kekasih. Jadi, porsinta ningku ndai melala dampar kita banci muat bagin. Banci secara langsung ku daerah pekabaran Injil. Banci kang alu muat bagin i bas kebutuhan-kebutuhan yang bisa kita berikan, dalam bentuk persembahan kita, nampati kalak si beritaken Berita Si Meriah di daerah pekabaran Injil. Atau, ya, dengan kesaksian hidup kita di mana kita berada, di sana juga Tuhan pakai kita untuk memberitakan Injil. Senina sura. Engkai maka bage? Terakhir harus siidah secara menyeluruh nats enda, sebab Jahudi ndai mengklaim kalak Samaria labo banci ndatken perkuah ate Dibata. Tapi ternyata Yesus, Allah yang Maha Kasih itu adalah Allah yang universal. Dan berita keselamatan itu juga bersifat universal, berhak umum mendapatkannya. Sebabna maka Berita Si Meriah hari ini adalah hakikat panggilan kita, la lit alasen lang man ise pe, hanya teknis mungkin berbeda, porsinta ndai mungkin berbeda, tapi prinsip erberita e la banci lang. Janah i bas begi e, la lit jasanta, tapi Dibata mereken gegeh kengasupen. Bagi padanna man kalak si erberita Si Meriah, "Aku nemani kam seh ku ujung jaman." Penemani Dibata e enggo jadi ulihta. Jadi, ale bage malem ateta senina sura, desken diberu bangsa Samaria, sebab kita pe ndube nggeluh i bas kinimuluaten nge enda nggeluh i bas dosa. Tapi pekuah Dibata kita i bas kita ngakuken keberdosaanta ialemina, jadi anak-anak si kelengina, dandanken si me tedeh ateta, meritaken Berita Si Meriah arah kerina dampar kegeluhen si banci pake nge ia bagi iaturken bas gerejanta pe muat bagin kita. Janah adi bage, bengket kita ku bas kai si ingetken gerai, andiko ulina kerehen perberita Si Meriah e. Andiko ulina kam jadi perberita Si Meriah. Andiko ulina temanta kita jadi perberita Si Meriah i tengah-tengah kegeluhen enda. Tuhan si masu-masu kita, ras Tuhan si mereken megegeh man banta, guna jadi perberita Si Meriah di tengah-tengah kita memperingati Minggu Sending bas gerejanta, enggo ratusen tahun Berita Si Meriah bas kalak Karo, bas GBKP enda. Saatnya kita memberitakan Injil man doni enda. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si pingetken man kami la kap banci lang Berita Si Meriah e iberitaken. Ise mberitakensa e me kalak si enggo nanami kiniulin Berita Si Meriah e, ndatken keterkelinen, ndatken pengalemi dosa, ialoken jadi anak-anakNdu, janah ngenanami kiniulinNdu. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia nampati kami, gelah banci kami ngendesken diri kami ipakeken Kam, guna naksiken pembarken Berita Si Meriah i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, seh paksana kita nehken persembahenta man Tuhan, janah ende-endenta pe persinggiti kita mulihi kuga oratna kita pembarken Berita Si Meriah. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 256. 256, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3, ayat 1 ras ayat 3 nomor 256. Nina Tuhan Yesus. kita ertoto, ertoto kita. Malem kel ate kami nggeluh i bas Berita Si Meriah e, o Bapa si ni Surga. Sabap kami enggo ikelini, janah i bas keterkelinen e me dalani kami aktivitas kami i bas perkuah atendu ka i doni tinepandu enda. Ertambah-tambah nanami kami kiniulinndu. E maka ngataken bujur kami man bandu, Bapa. Janah malem pe ate kami bas paksa enda kami ndatken kesempaten bere persembahen. Amin gia rehna i bas Kam nari. Jadi kemulian gelarndu saja. Jenari Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, secara khusus ertoto kami man bandu, gelah ngawan ni perpulungenndu pe kerina tetap ikut muat bagin i bas erberita si meriah man doni enda. Jenari si la banci kami secara langsung i bas daerah-daerah PMI, tapi kami banci nampati keperlun pekabaren Injil i bas wilayah pelayanan si lit. Janah tentuna arah kerina dampar kegeluhen pe, banci nge kami ersaksi kerna Berita Si Meriah e. Pasu-pasu Kam dage kami bas Berita Si Meriah. Pasu-pasu Kam kemahen-kemahenndu ras anak-anakndu kerina si secara khusus ngendesken diri mberitaken Berita Si Meriah i bas ingan-ingan tertentu i ja isuruh Kam ia. Tentuna jumpa ia erbage-bage tantangen perbeben. Tapi tek kami, Bapa, kuasa kekelengenndu, kesetianndu njayap ia, seh maka tetap ia banci naksiken Berita Si Meriah e i bas kondisina, rikutken gegeh pengasupen si ibereken Kam man bana. Pasu-pasu Kam pe jabuna, pasu-pasu Kam kerina si tersangkut paut ku bas kegeluhenna. Jenari Bapa, i bas paksa enda pe, secara khusus ertoto kami ku Kam kerna gerejandu, gelah tetap lit i bas kuasa Kesah Si Badia, ersemangat guna naksiken Berita Si Meriah e, alu la mengabaikan dahin-dahin persadan ras pelayanen. Tapi semangat erberita si meriah pe tentu terus banci idalanken. Pasu-pasu Kam kerina kemahen-kemahenndu. Pasu-pasu Kam diaken, pertua, pandita. Pasu-pasu Kam pengurus-pengurus perjulu kategorial. Pasu-pasu Kam kerina anak-anakndu. Pakeken kerinana, ncidahken semangat erberita si meriah, berita keterkelinen e. Janah bereken kuasa kesahndu ngerajaisa, seh maka labo lit perayaken-perayaken si deban, seakatan guna mpermuliaken Kam, ras necarken kekelengenndu si mbelin e si keleokken kami. Upah kami jine e memberitaken Berita Si Meriah e. Etehken kami ku bas tanNdu, Bapa si ni Surga. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna teman-teman kami si lit denga i bas pemulihen kesehatan. Mari Bapa, pepalemken ia i bas penakian nari. Bereken semangat, bereken ka ketetapen ukur man bana, pulai bas karun ate. Keluarga pe ipasu-pasu Kam tetap. Jenari tetap kami erpengendes kerna pergumulen kami bas paksa enda, Bapa. Kerna virus corona, gelah banci min dung pengujian virus, jenari ulihna banci ibagiken man jelma si nterem. Seh nangtang kami bas perbeben e nari. Nimai si disiplin dalanken protokol kesehatan, gelah terputusken rante penularan virus COVID-19 enda. Jenari Bapa, totoken kami kalak si melayani secara langsung i bas penanganen subuk i rumah sakit, orang-orang medis, di laboratorium, ras bas ingan-ingan perawatan, bage pe i bas ingan-ingan isolasi mandiri si debanna kerinana, mai jayam Kam pegegehi, ras bereken semangat ras kesehatan man bana, jabuna pe pasu-pasu Kam. Si penakiten jenari pepalemken Bapa, jenari kalak si kelungunen dalanken itadingken keluarga si ngadap man bandu i bas kondisi si bagenda pegegehi pulih Kam. Totoken kami pemerintah kami bas nerusi perdalan bangsa negara enda gelah pentar tetap Bapa menyikapi kai gia si jadi. Janah perpudi enda Melala ka fenomena alam si jadi pergumulen kami. Longsor, banjir bandang, kayu mbulak, cuaca si ekstrim, udan, angin meter, ras si debanna kerinana. Bapa, kalak si terkena bencana, jayam Kam, gelah ula bene ukurna, ras pake tandan si melias guna nehken keleng ate si bas Kam nari. Kami jine bereken kepentaren menyikapisa, gelah alu bage la nama kecedan man kami keadaan si enda. Bapa si ni Surga, umputen kerina kegiatan gerejawi si lakoken kami pe, endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me pingko-pingkon kami, enda pertoton kami, endesken kami raduken persembahen kami. I bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, salam sehat, perpulungen jabu-jabunta enggo dung. Seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikut. Selamat meritaken Berita Si Meriah. Amin.